Dega sa ai hlăm drei plah wang, čuang jơ̆ng hrăm mbĭt mâo uêñ kơ êlan klei dlan, dlăng kơ čhiăm gru mơ̆ng asăp ai khua păn kâo. Mông anei kơ mei kơ lŭm bi pang mĭt wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing. Tơlơi anei mei mdah hăng tơlơi ră ruai, ră ruai kơ tơlơi hdĭp kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta ră anei, dôk pă ƀuôn sang. Tơp ngư ta ră anei djăp bruă, djăp tơlơi kơ ƀing Yuăn ñu ngă mnêč. Ƀing Yuăn ñu mă lăn ala, Yuăn ñu kơ hma pơdê kơ ană ƀuôn sang ta. Ră anei lu mnêč mĭt wa. Ñu nao mă mnơ̆ng mnuă ih, dram knam ih, tăp năng phŭn kyâo ih, phŭn kphê ih đa, phŭn sô riêng ih. Tui hlue kơ ñu ngă ñu lăng ih ƀu djŏ lăn ala thâo mâo mnuih ôh, dlei thâo mâo pô ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anăn yơh tơlơi anei kơ mei brei ih ƀuh video, kơ ƀai kiăng anei lĕ ih thâo ƀuh klă. Lu mnuih ƀing knŭk kna Yuăn Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lĕ kơ mei xuyên tạc, bóp méo sự thật ti ñu. Yua anăn grăp nit mông, grăp đĕ kơ mei mă tơlơi pơhing lĕ mei ƀu mâo mă, mei ruê mă mei pô. Dah kơ mei đuč ôh. Yua anăn mei khŏm mâo rup, mâo video, mâo anăn, mâo plei, mâo xã. Anăn ƀu ba. Yua anăn ñu lĕ ƀu mâo lăn čar Việt Nam anăn nuk nua pơmă mâo tơlơi bhiăn kơ ană mnuih. Leh dŏng đĭ piar hăng tơlơi pih ƀơ̆ng. Leh dŏng mnuih luă gŭ. Nhân quyền Việt Nam mâo leh. Bình đẳng mâo leh, tự do mâo leh. Việt Nam ră anei. Bình đẳng ƀai, tự do ƀai, tự do kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ră anei ih ƀuh. Tự do đàn áp, tự do trộm cắp, cướp bóc, tự do ñu. Lĕ tự do quyền con người được sống, được ở, ƀu mâo sa mta kơ. Ñu ngă tơ anei hiưm pă lĕ, ană ƀuôn sang ta mâo tơlơi hdĭp tơlơi pih ƀơ̆ng yang dih. Ñu ngă tơ anei lĕ ană ƀuôn sang ta mâo tơlơi hdĭp tơlơi pih ƀơ̆ng. Yua hgĕt, yua dah lăn ala čư̆ čan kyâo ptâo ta. Kyâo ta lui hŏk phŭn mơ̆ng krah hma hiưm pă. Kyâo mơ̆ng lăm krah hma dih ñu gĭr nĕ čŭ. Ñu nao prai, ñu čŏng lian hiưm pă ñu rŭ phŭn kphê ta. Rŭ phŭn sô riêng ta kiăng nao ƀôr lăn kyâo, ñu yua kơ đa anei, Jrai ta lĕ kyâo pnŭ mĭt wa. Ƀơi anei ta ƀuh kơ tơlơi hdĭp ƀing knŭk kna Yuăn anei lĕ, ƀu hiam sa mta tơlơi kơ ôh. Yua anăn tơlơi anei hiưm pă lĕ, ta ƀuh mĭt wa, ta ƀuh lu mta kơ tơlơi ñu ngă anei hiưm pă. Ƀu hiam sa mta tơlơi kơ ôh. Ih ƀuh lah. Ih mơ̆ anei mĭt wa. Tuy nhiên nó chìm nó múc thế này sao được? Chứ hỏi chú nhà mà. Ôi, chưa, chú nhà đang ấy. Ƀuh mĭt wa. Anh em mình như nha. Làm cái này cái người nhà chưa đồng ý mà cái múc đây này. Cái múc cái đà này. Hôm nay là ngày mùng 1 tháng 4, 2023. Xe đây này. Ih dlăng ană tring ƀuôn sang ăt mơh hă. Cây cắt cây ca đây này, mới tôi đây này. Tôi chưa hỏi này. Đây này. Tôi nhà kia qua mà cái cắt đây này. Tôi biết là bên bao nhiêu, tôi biết nữa. Dlăng pơñen mĭt wa, ƀuh yơh. Đây này. Cái cây trôm trôm cũng cắt luôn này. Gớm. Đủ cộng sản làm gớm rồi. Đây có cây trôm trôm cũng cắt luôn này. Chưa hỏi chú nhà này. Một cái đà có bao nhiêu mà cắt hết cây cạn cái này. Làm thế này sao được? Anăn ih ƀuh leh, kơ tơlơi kơ ană ƀuôn sang ta anei mtrang pul pơ kơ rup kơ mei ƀuh anei lĕ mdah kơ brei kơ mei anei lĕ hiưm pă ta ƀuh. Tui hŏng mei ih ƀuh yơh. Kyâo pnŭ ƀu mâo dŭm ƀai ôh sa phŭn Yuăn pia có đáng giá bao nhiêu. Nhưng mà họ có thể làm tất cả vì cái đấy phá hết cà phê, cây cà phê, cây chôm chôm, cây sầu riêng. để có đường họ đi bóc, đi đào cái cây đấy. Nhưng mà họ cầm xe đó, xe móc. Yua anăn mĭt wa ta ƀuh klei anei hiăm pă lĕ. Tơdah ta ngă ti anei ñu mĭn ta hdĭp mơh. Ñu ƀu mâo ngă ta hdĭp. Ñu lĕ ta cướp. Lĕ ñu mâo có quyền ñu pơdjai ta ƀu mâo nua ôh. Anăn yơh ta. Ñu pơdjai ta mâo nua. Pơ ană Jrai ta hiăm pă khăp đei kơ ñu. Mĭt wa. Kiăng đei ti ñu yơh. Leh dơ̆ng. Ti ñu ngă tui hlue kơ ñu kiăng. Anăn ară anei lu kơ mnuih ƀuôn sang ta đuĕ kdăp, đuĕ čar dih, đuĕ čar anei, đuĕ lui, đa djai ta krah lian, đa mă ta krah lian yơh. Đa luč prăk, luč mah yơh. Lu dleh dlan yơh. Anei lăng pơñen dơ̆ng klei mơ̆ng mdah anei, lăng pih video anei. Người ta mà hỏi chỗ nào, người ta đồng ý, hai chắc rồi. Chứ hỏi chỗ nào này. Một cái đào có bao nhiêu mà cắt hết cây cạ người ta rồi. Làm thế này sao được? Người ta mà hỏi chỗ nào, người ta đồng ý, hai bên về thỏa thuận thế nào đi chứ. Làm thế này sao được? Dlăng mĭt wa ană tring ƀuôn sang. Không được thì mình phải cái này luôn. Đây, cái xe đây này. Mình ở Bông Ngon. Huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai. Đây này, xe lớn nó bò vô đường này này. Mình đi cắt cây, mình múc này, xe nó kéo cái xe đây này. Đặt xe đây cũng bỏ đâu, đặt cái xe lớn á, tôi biết. Anh em mình nhìn nha. Anăn ih ƀuh leh kơ ană tring ƀuôn sang ah, kơ tlei hdĭp Yuăn ñu ngă kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta ƀuh mâo tlei hdĭp sa mta lĕ. Ară anei ih pla kphê, ñu ta čŏng kphê, ñu rŭ kphê ih. Ară anei ñu mă kyâo, ki kdih dơ̆ng ñu mă lŏn. Lŏn ƀơi ñu ka ƀu dưi mă ôh. Yua anăn ară anei kơ ană ƀuôn sang tŭ ƀu kdơ̆ng, tŭ ur krao, tŭ čŏk hia, yua kơ lŏn ala. Yua boh troh, yua kơ đang hma. Ƀuh mâo tlei hdĭp sa mta lĕ. Anăn ară anei hiam mă ană ƀuôn sang ta mâo tlei tui lĕ. Ñu iâu Yuăn dưm kơ ană ƀuôn sang ñu yap lĕ thâp kơ ƀĕ hŏng. Ană ƀuôn sang ta ƀu dưi tơki, ƀu dưi hiăp, ƀu dưi ngă sa mta lĕ kơ ôh. Ih ƀuh yơh. Hiam ană ƀuôn sang dưi ngă lĕ. Nao pơ huyện, huyện ñu, mơ̆ nao pơ tỉnh, tỉnh ñu, klĕ pơ xã, xã ñu mơ̆n. Nao trung ương, trung ương ñu, ñu ƀu čai pih. Mnuih ană ƀuôn sang knŏng djai đuč yơh. Ƀuh mâo tlei hdĭp sa mta lĕ kơ ôh. Hiam pă mnêč ară anei bi ih dưi bi kdơ̆ng. Dưi ngă tơ ñu, ñu mă lŏn ala. Knŏng nao pô ƀai mă lŏn ala ih. Năm nao pơ xã, nao pơ huyện, nao pơ tỉnh, nao bi kdơ̆ng pô sang yơh. Nao pơ xã kăp ñu, nao pơ huyện ñu, nao mơ̆ng tuč yơh mĭt wa ană tring ƀuôn sang, brei ti ih bi kdơ̆ng anăn. Ară anei. Sa dua tơ ñu mă kyâo ƀai, lŏn ƀai, hma ƀai, ih pơƀut pih păng ih nao pơ sang ñu. Brei ñu pơblang pơ kơ tlei anei. Tơdah ta ngă kơ ñu tơ anăn ñu mơak mơh. Ñu ơ mơh. Ta, čô ta, ta nao pơ sang ñu nao rŭ kyâo ñu, nao pơ hma ñu nao rŭ kyâo ñu, nao trôm kyâo ñu hiam pă. Yua mơ̆ng klei bhiăn luật ñu mâo leh. Hiến pháp ñu mâo leh. Ñu phá tài sản người dân, ñu đền bù. Ih phá tài sản nhà nước leh hiam pă, ih đền bù, ih đi tù. Ih khŏm yơh hŏng luật anăn, nao bi kdơ̆ng tơ ñu. Brei ñu tla. Anăn mĭt wa. Anăn lu mta kơ ană ƀuôn sang tŭ huĭ, tŭ mat. Hiam pă ta mâo tlei hdĭp tơ mơh, ară anei ta mâo tlei hdĭp tơ ană čar kma. Ta huĭ kơ djiê. Ană biă ta djiê leh. Ta huĭ kơ tnap, ară anei ih tnap leh, hma ih rơmă mă kyâo ptâo ih rčŏng mơh. Ti ƀuh lăn mă, ƀuh mă. Hma ƀai lăn ñu ngă, ngă mnêč hlâo dê čmă lăn anei. Kah sa ƀơ̆ng ngŏ. Anăn lu klei mĭt wa. Anăn mei dôk anih ataih anei mei mâo mông mnĭt, krăp mnĭt mông mei mđung lu mnuih. Lu krĭng thâo kơ ƀuh klei hdĭp Yuăn. Brei ƀuh klă thâo pơñen, kơ tlei ngă sat kơ ană ƀuôn sang, kơ ană Đêga ta. Yua anăn lu wăt leh kơ pih păng kơ ană ƀuôn sang ta tŭ čŏk hia tŭ krao nanao, săm ta ƀu dưi ngă, săm ta kơ. Yua kơ lĕ, yua kơ ƀah ta kŭm kôp. Yua ta dưm. Tlei huĭ, tlei blao, tlei đing, yua anăn ih ƀu dưi ngă. Tơdah ta hdĭp, ta lăng ngă tơ kơ ñu mơh. Ñu dưi ktang, ta dưi ktang. Ñu dưi hiăp, ta dưi hiăp mơh. Ta amâo huĭ kơ ñu. Ƀu djŏ ta thâo hră ôh, ta dưi hiăp kơ ñu. Wăt mnuih ƀu thâo hră, ih dưi hiăp kơ ñu mơh. Ară anei kăng ƀai pô thâo hriăm hră mnơ̆ng dôk mơ̆ng xã dôk mơ̆ng huyện, ƀu dưi hiăp thư kăng kơ ñu. Yua ñu đŏng lua hrăm pơt leh pĭt leh. Mnuih, Ană ƀuôn sang ta dôk bi dơ̆ng anei. Tŭm bi kơ mă bruă ƀing knŭk kna Yuăn, ană ƀuôn sang Jring, Jrai, Đê, Bahnar, ih bi hiăp yua găt, yua ñu ƀơ̆ng prăk Yuăn leh. Ară anei hlei dôk bi dơ̆ng ƀing Yuăn mă lăn ala anei. Ƀing ƀuh mâo, ƀing mnuih đa ƀuôn sang đuč đač ñu mĭt wa. Anăn, ih dưi ngă. Anăn mông anei Dega News čih kơ tlei ruă ruê, bni ta ƀan anei ta ƀuh lei.